Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ay nako, ang dami talagang pera to. Ay, nagmayat ko makung pera ko lahat ito. Ay nako, yayaman na ako, ano kaskasano. Ay, parang ayaw ko nang irimit kay Sir Rocco itong kwarta. Ha? Kung itatakbo ko ito, yayaman na ako. Pwede na akong mamuhunan ng negosyo. Magtago na lang ako, ano kaskasano. Ay, itaray ko na ata itong pera. Hindi na ako babalik sa kabakiran. Ilako ko na rin ang kabalyo ko. Si Sir Rocco? I-cancel ko nga ta ang tawag niya. Ay naku, gusto kong itara itong pera. Pero, wag muna. Hello, Sir Rocco? Hello, Cleopatra. Mamanlaso ka dito bangir a kalsada. At ako dito makikita kay tayan mo ita. Ay, oo nga. Nandoon ka sa bangir na kalsada, Sir Rocco. Ay, ano ba naman dayta? Ay, atagos. May ka dito yan. Bye. Oo, bye, Sir Rocco. Talaga asigurista dayta a tao? Umay nan alaan, tinaglakwa? Ano ba naman yan? Ay, buti na lang, hindi ko pa'y tinakbo itong kwarta. Makapasuro na talaga ti kastoy. Awan man ni mami di ti mansyon. Agmay may saak laang ditoy. Awan babaunan, awan aminan. Awan maibaon nga agluto, agdalos ka naglaba. Aha. Awagak man gayam ni Monray. Adeta. Hindi na matsumbatan ti awag ko. Apay nga ta. Anya nga ta ti aramidon da at tao. Ninanapan niyang ti awagak. Adeta. Hello, Ma'am Angeli. Hello! Sa dino tayo ni Monray, nana? Ay kwa. Kasla damag kubet nga day di balay damalyong, ma'am. Apay nga rod adi na sungsung-batan ti awag ko. Ay, jak amu, ma'am. Ang mga numakumikom. Anya kumamot ti pakakumiko mantikasken kwa na ngay? Andan sa trabaho na, ma'am. Anya man na trabaho? Mapan kay ti ayan na. Ibagam nga agsublin diti mansyon. Anya. Ibagam tapag subsubliya kon diti mansyon. Ay, kwa. Wan ko namot Sige, ma'am. No, kaya't na Basta pilitan. Kasapulak ni Monray. Sige nga ron, ma'am. Ibagak to. Mapan kaitan. Kasaritam itan. Saan nana? Jak itulok nga agsublimanan ni Monray ijay mansyon. Jak palubusan ang mapan ijay. Kastamat laang ti ibagakkan kwa na, anaya. Kalpasan a pinapanaw da? Pagsublian damanan? Ay, uray siyak. Jak matla palupusan ni Monray no bilang laang balasang ko. Awan payla siguro tinasapulan da kasukat yu kinitatang. Isong ayaban damanan ni Monray. Ay, di ko namkit de. Ayabanda, tapno alilaan damanan. Kasta tamok. Sigurado day tanana. Iso at tulungan tayo kuman ni Monray. Wen, di ka madanagan. Tumulong ka makipagbantay kan kwa na. Tama nga no makita dakat pilitan da nga agsublimanan ije mansyon. Delikado no mapasamak ti kasta.
Nasigurado akakaasin tumanan iti pamayanda. Makapasuron ti kastoy. Oh, apay manen, Angeli. Kasano? Awan pa'y may baon mo't iti mansyon. Kitaan nyo man ti unag kanruar ti mansyon. Agkaiwara ti nagduduma kagawaan. Makapasikur ti kastoy abiyag. No kayat mo, di si kapay lang tagdalos dito mansyon, iha. Tatangdanan ka. Pakpakawan mo't Siya ti pagbalinan nyo ababaunan? Unay kayo mo't Awan pa'y nga ron ti maala ababaunan. Jack pa'y nasango tinapan iti agency a pangalaak iti babaunan. Pagsublin nyo ni Monray dito yung mansyon. Anya? Naimbagday jay, tauray saan nyo aswelduan. Kan natulnog ang maibaon-baon. Oh, saanan? Sakit lang ti ulo dayjay. Maistresak no kabalay ko dayjay amonre. Ngam, kasano nga ruda? Sige. Bayam, tamangala akto iti babaunan. Saan yun nga ibayag, mami, Mangala kayo iti kabiitan na panawan. Please, mami! Oh, ato iti sweldom, Cleopatra. Salamat, Sir Rocco. Kaya't kumusta? Nanayunan ka diti bayer? Ay, oo, Kaya nga dumami ang naglakwan ko. Aglalaok na kasi yung mga customer. Malakay, baka, balasang, baro, ubing at iba pa. Very good, Cleopatra. Kasta ti kayat ko. No nalaing kang agsapol iti bayer, manayunan ti umentum kanya. Ay, nayunam nga ron ang pera ko, Oo naman. Sabali ti sweldom, sabali matitip mo. Ha? Oh, ato Cleopatra. Ay, salamat, Sir Rocco. Ang bait-bait mo talaga. Wen, Cleopatra. Galantiya ka mangtid iti kwarta. Basta nalaing ka mata sumapol iti customer. Ay, oo, nalaka lamang yan. Doon kasi ako sa Facebook naghahanap ng customer. Marami akong customer sa Facebook. Very good, Cleopatra. Kasta ti kaya. Ala, hinta pa'y mga sa kagsubli dyan kabakiran. Ay, Sir Rocco, parang gusto ko namang magbakasyon sa amin. Cleopatra, saan pa'y nga ita? Saka na yung baka-bakasyon na yan, ha? Ay, Ang mga numabayagan kayo dyan. Kat among mat nga doon pa'y tagor ura customer mo. Saan ka? ay oo nga. Asikas mong pa'y dagiti bayar ta, okay? Makauray ti bakasyon. Tanadan ton ti waya. Uray ko yugan kanto. Taitulod kay ti lugaryo, Cleopatra. Ay, o sige, ikaw ang bahala, Sir Rocco. Apay, Sir Samuel. Kumusta nga? Ay, kumusta ako, Nab? Ay, kastilata. Balasang lata. Mayat ti ang bakasyon, tamarelax mo ti panunot. Kurang aron ti bakasyon ko. Bitain, manulangal daw. Mayat ti ang bakasyon, tarakanda ka dagiti lalakay. O may dakat armonan ni balay may. Ngek mga nawangan. Anya, mangan ka manan. Ay sos, kalkalpas mo na anangan, Sir Samuel. Agungat ni Panyang lumasubra am timangan. Mga nawangan na. Ay saan nga ron amabalin amangan ka? Takalkalpas mo la anangan itay. Mahay blood ka no aduti ka nam, Sir Samuel. Mga nawangan na. Ha? Agwingiwing ka. Anya ayat ibagbagam, Sir Samuel. Jack Magets. Di nga.
Pangawawat nga magarawangan. Ah! Makiasawa akon kunam. Ay, kunaklakit na niya magbagamon. Anyong, saan pa, Sir Samuel? Awan pa iti panunot ko na ita. Dumteng tulat na dayta kanita. Saan pa'y nga itata? Nariga, tiyag dardarasudaws. Ala, umay katag exercise naman ng Sir Samuel. Sambutan ta tiyag painay ta na sa papay. Intay jay paraangan, Sir Samuel. Kumusta, Marino? Ay na, kasi ni Apo Madam Ariela, nasayatak mutlat ka. Napigsak pa kun sa anak ngagsaksakay. Saan asikatikum kumustaak? Ti inapit yo apagay, ti ibagbaga. Ay kwa. Ay, basit nga rod manun tinaapit ita, Madam. Di mat imbagakan ka bumawi ka ita pa nag-aapit. Apay, pinaybayam dagiti mulam. Ha! Laglagi pa, Marino. Amin akinid daw mo ang maaramat para iti panagmulam iti pagay. Impaay ko amin. Dagiti abuno kan pag-spray. Inted ko amin. Kwa. Pasensyakan, Madam. Inaramid ko ti amin akabailag. Saan mo't nga ron amalaptan ti idadatang tinapig sa abagyo, no kwa? Nalaing ka nga agpalusot, Marino. Ni isaan mo't, Madam. No kastamatla ka na yun. Nasaysaya at no ilakok laangan ti sanikwak ditoy. Tamabaybay ang matlaang. Kat no aramidak ti kasta. Ha! Mapukawan kamatan iti trabaho, Marino. Anya! Iti kabayag kon ang makisugsugal. Ad-ado nga amang tipan nakaabak ko. Ngam, tipan nangabak ko. Namindwalaeng nga napadasak tinangabak. Adon tinaksay iti kwarta kiti bangko. Hasapay kimapoy ti kita dagiti sanikwak ijay probinsya. Mami! Anya ka matan, Angeli? Mangkikiktot ka! Naglaka kayo mo na makigkigtot, Mami. Apay ngamin na basta sumrat kalatan dito'y silid mi. Di ka payag tuktok ma. Nakalukat mat namin diri daw ti siledyo. Pasbuk mo tag-ig ka man nyo, Mami. Nan, Ay, taak saan? Di mo pakibiyangan daytoy. dakas ka din o kitaak, Mami. Personal ako kwak daytoy. Iso di mo pakibiyangan. Oh, apay nga roda nagsanay kayo, Mami. Bimasit nga rodan ti kwartak, Angeli. Apay, impaabak yo iti sugal? Ala, Mami, isardan yung ti panagsugsugal yo. Naadik kayo nga minan, nga uray kanayon kayo ang maabak, agsugal kayo latta. Nagloko kan, Angeli. Katno si katinang sugsog kanyak ididamo nga agsugal. Ita, ibagamkit din ti kasta. Uwan, ngam common sense matan a, Mami. No namin adon naabak kayo, huston isardan yun. Kaya't kumat nga rod ti sumubot. Uwan, ngam kapoy ti kasusubot yo, maibibusan ti kwartayo. Angam, sa bagay, ano pa'y matkit ti sanikwak? Saan? Basta maibos ti kwarta. Uwan, ngam saan mapupuutan ti kwarta ita, Mami? Amangan no agbalaw kayon to kat naibus gaya man ti kwartayo. Ano maibos ti kwarta iti bangko? Di mangilako ak kadag iti sanikwak. Ado, ti sanikwak, Angeli. Isardan nyo ket din ti agsugal. No kayat yo, ada sa bali a pangipanan tayo ti kwartayo. Agdoble ti kwartayo ijay. Sigurado nga awan abak yo iti dayjay, Mami. Sa dino?
Angeli. Kan, kasano na ita? Pag nagdor-doorbell, sino nga tatay ta? Anyat masapol mo? Umayak kumag-apply ababaw ninyo, sir. Ay, sana bakit ti kasapulan may ababaw na? Sweetie pie. Romuara. Ne. Sino na ita? Umay ka naag-apply ababaw na Ariel. Ngamin pagkak nga ubing ti kasapulan ta ababaw na. Ha? Adya kaya ti ubing ababaunan. Manang. Iti kasta nga edad mo? Kabaalampay ayate ag trabaho. Ay, wala, ma'am. Napigsaak pa'y, ma'am. Ala, pastrakam, tapalot putak, roko. Anya? Ngam Ariel Basta pastrakam, tasyak ti makaamukan ko na. Ola, sumrakan, manang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyat nagan mo itayan? Lovely, ma'am. Love for sure. Madam, kunam kanyak. Jak kayat ti ma'am. Tagpadamot la day ta, ma'am. Madam kan, ma'am, kat may maysa. Basta madam ti kayat ko. Taiso tinakairwamak nga awag da kanya. Aguray ka. Lovely tinagan mo, kunam. Wan, ma'am. Madam. Lovely. Love for sure. Awan la ka din ti sabali anagan. Lovely. Bakbakatan kan. Ngam lovely tinagan mo. Anya ti husto anagan mo. Lovely nga round, madam. Love, tibirngas ko. Baliwam tinagan mo. Napimpintas kat tinagan mo ababaunanan ngam siyak nga amom. Baliwan ta. Jak kaya ti lovely ayawag ko kan ka. Labing laengan. Wano labang no iso. Anya ka man na Ariel. Nangalagay ti papaw. Bakit man? Iso nga rod ti kayat ko, Roko. Tay kumaubing tapno sigurado nga agpaot dito mansyon. Bakit anday di Ariela? Nakapsutan nga agtrabaho. Ay na, no kumapsot to, di mga alak mananiti kasukat na. Saan mo nga am mo day di bakit? Kasanon no ka manggayam ta akyat bahay kang. Uno niya pa di ta sindikato. Ay naroko, bakit anday jay? Imposible mat akamang takyat bahay gang Sana na makauli iti balay nga agtakaw day jay. Tabakutan, nakapsutan. Akyat bahay gang nga ibagbagam mo. Kan may sa, adda awit na abayo data. Barangay clearance kan police clearance na. Adumat namin di tati ubing ababaunan. Ngam no apay Tak nga rod kayat ti ubing ababaunan, Roko. Day tantumot namin. Tapagimunam amin ultimo Ay, babaunan. saan? Sa anak nga agimon? Basta narigat ti balasang ababaunan. Tano makiasawa, di pumanaw tumatlaan. Nanalabang? At ipay ti malabaan? Pasensya kan tanaor nung tilabada mi diti mansyon. Well, okay lang, ma'am. Ngam lovely tinagan ko, ma'am. Saan alabang? Ha? Labang matimbagan ni mami anagan yun, nana. Anya nga ron? Lovely, ma'am. Love, tibirngas ko. Anya? Sige. Nana lovely no iso. Basta laba am amin dagita, ha? Sige. Tayo nakpay akasan dagiti kortina iti siled. Laba am amin dagijay. Ha? Ay, itay pa'y labunag iti lalabaan ti amak.
Sa nga bantayan ti malaban. Ay saus, hay sumalong tipig sak ano kastoy lang. Labang, Ah, ingka payag luto, tamabisin kami. ha? Ay, uwan madam. Ay, panawak pa lang arod at ilalabak dito. Umay ka man dito, itatati paramid ko. Ha? Ay, uwan sir. Mabit lang. Ay, Tulungan na pangawin ka na di malabaan. ay, saus. Tagsan! Ay, nyamot na kita nga ama. Talaga ka di akastada. Nalipatan dan samot amay may sa tibabaw nanda. Ay, grabe mo't gayam na kita nga ama. Kumusta kan, Sir Samuel? Wayat. Wayat. Awan ka di matlaang dinasakit amarik nami ti bagim? Okay nga rod. Nasayaat no kasta. Anyat ko na, sir. Ni. Nagkiduman. Nala, maturog ka pa'y nga rod, sir, ah? Ay, dakkelan tinagbaliwan na. Nupay adulat ta dagiti saan ang maawatan ni ipagbagana. Ay, sapay kumatag tultulo yun ti panagimbag na. Aramid ti amin akabailag. Tapno matulungak nga gimbag. Sapay lako ba? Dada ti pagbanagan ti panagpapaagas ko kankwana. Anyaman nga tantibag-baga ni Sir Samuel na aya. Anya dayjay aya, Sir Samuel. Agsang-samit sabot. Ay, Sir, anyat ibagbagam. Ha? Agkan-kanta ka kaday, Sir Samuel. Mayat, ita lamang kung agdaydayan ka. Mayat sakit iti aldaw mo ita, Sir Samuel. Ala, mayat ti kasta. Tapno ma-exercise ti karabukog mo. Ang mingungi. Anya, ay, diyak maawatan, sir. Ngayak ang mingungi. Ay, maawata ko. Kaya't mo ti ag video, okay? Ay, inton, ano nan anayon ti panagimbag mo, Sir Samuel? Wen, ag video okay kanto no na imbagkan. Inton makabalikas kan iti hustaw, Sir Samuel. Kumusta ti trabaho yun, Tantang? Saan kayo amarigatan? Saan ay nawaw? Biri sila hindi ay. Sana trabaho ta ginaway nawaw. Ay ayam kunti jay. Ngam numarik na yung adiyon kabailan tagtrabaho. Agsardan kayon. Saan kayo matabay-bayan kat? Ay nawaw. Saan ang nadagsenti trabaho kung naklangaro din anak ka? Nang ro nakitklinawas ti panagsweldaw kay nawaw. Dakdakil pa iti sweldo kiti ang idinagtrabaho kiti mansyaw na inawaw. Tatang. Amam, anaya, ay nawaw. Impakita ni Monre ti sweldo na kanya. Ha? Nagdakil gayam tit itida sweldo na anak kaw ay nawaw. Anya? Wen, anaya. Naglaka ti trabaho na. Asistaran na lang dagiti customer na sumrag iti restaurant. Ngam kasde ti kadakil ti sweldo na ay nawaw. Kasta aya. Wine, ay, padasik to man nakasarita ni Sir Dominador ay nawaw. Tano mabalin, duwa kamin kin ni Monre ang mga sister ka dagiti customer. Tapno tumakil mo ti sweldo ka ay nawaw. Dakdakil ngamin nga amang ti sweldo ni Monre ngam siya ka nakaw ay nawaw. Ay natatang.
Amangan numaasyan ti amo yukin ni Monray, Jaklam mo saan mi pa'y mo't nakikita kin ni Munri ti amo, may? Kasano kumamaasyan kan kuha na ngayon nakaw ay nawaw. Nay, apay nga ikakalayo nga sumangpay, Cleopatra. Traffic kasi eh. Anya! Anya kumamot ti pagtrapikam dito'y kabakiran nga. Ay nako, doon sa ili. Traffic doon. Kay, anya nagturugam idirabe ay. Ay syempre, nag-transient na ako. Sino ti kadwam? Ay wala, mag-isa lang ako. Ay, jak kaya't nololbodan na, Cleopatra. Ha? Ha? Hindi naman ako nag-oolbad, baliko? Ha? Wala kang karapatang mangbugbog ka sa akin, baliko? Laglagipin mo? Hindi mo ako pinakain, idubing pa ako? Hindi mo pa ako jowa? Hindi mo ako kabkabagyan? At higit sa lahat, hindi mo ako asawa? Oy! Pero kabalay kita. Oo! Pero ako ang boss mo ditoy! Na, Ako nga dapat ang magbugkaw sa'yo, eh! anya? Kaya't mo, tay sumbong kita kay Sir Rocco? Wah. Ha? Hoy, tandaan mo! Lahat ng sasabihin ko kay Sir Rocco, approve lahat sa kanya. Kasi, ako ang nagpapayaman sa kanya. Ha? Anya kaya't mo asawan, Cleopatra. Ha? Ay basta! Malaki ang naitutulong ko kani Sir Rocco. Dakkel ang utang niya sa akin. Dakkel na naimbag anakam. Kaya sunod-sunuran si Sir Rocco sa akin. Ha? Kung sabihin kong parusahan kanya, gagawin niya yan, baliko. Anya? Ni Cleopatra. Hello, Cleopatra. Hello, Tarupo? Pagpagaan mo nga si ulitag mo? Apay. At nagaditi naramid na ka, Cleopatra? Saan ba't hindi apiktin? Pero binugkawan niya ako? Anya? Kaslasig siguro ang mangbugbugaw sa akin. Feeling naman kasi niya, asawa niya ako. Anya? Lahat na lang naggagawin ko, pakibiyangan niya. Wala na akong freedom dito, sa row ko. Ala, may bam taga-saritak to, Cleopatra. Dapat lang sa row ko. Kung hindi siya magbaliw, lalayas na lang ako dito. Di ka madanagan, Cleopatra. Bagbagak to ni ulit agbalik. Pasensya amla kumaita. O anya, nakapanunot kayon, Mami? Jack nga ron makadesisyon, Anjali Iha. Ay sos, awan ti ron bang apagduaduan nyo? Tagayam ko ti akin kukway, ti dayja akumpanya. Agam amangan numawaldas lang ti kwartak ijay. Saan nga ron, Mami? Adapay nga ron gayam ko anang i-invest iti kwartana ijay? Nagtriple. Anya, Imado ti negosyo na. Imado ti lugan na, kanda dumapay. kasta ka di. Wan, Mami. Iso asigikit di. Kuyugan kayo, tamapan tayo ijay. May mayatan ijay apang i-investan nyo iti kwartayo. Nakasigurado kayo. Sana kas iti day nga online gambling. Maibus ti kwartayo dita. No saan nyo alin nga dayta, panawan yun, Mami. Isapul yo iti sabali. Sige, Anjali. Ngamne, pangaasim tadinak irubo. Saan, Mami? Agtalag kayo kadi kanyak. Siyak ti makamu. Kanyak! Basta itangay, anyat madaman. Ay nawaw. At nakasarasarita ni Panyang iti silpon. Ano sampay laan dagiti among. Kasta talaga ti ugali dati tamansyo. Mansyon, sino nga tati kasarasarita na iti cellphone? Sige nga ron. Kasta pay. Bye.
Panyag! Ay, nawaw! Oh, Malyong. Ay, nawaw. Ay, sorry ano, makibiyangak manan. Nangag ko nga menti mansyon ngayon sawang mo. Asino ka di kinasarita mi ti cellphone? Ay, nawaw. Ay, tay gayam ko man, Malyong. Nagsapol ngamin iti pagtrabahuan na. Iso nga imbagak, mapanagaplay ijay, kas babaunan. Napan ka ni Madam Ariela. Kanya? Ay, nawaw. Nagado ang pangibaon ng itigayim mo? Ijay pa ay. Katamom lang arodan, ti kinaswapang ti sigod nga amot ha. Ay, nawaw. Di ka madanagan. Palaban matlaang ni Lovely, akaskan ka. Lovely. Ay, nawaw. Nagan na pa'y lalavely kat madlaw anapintasain panyag. Ay, nawaw. Ay, ubing ka di pa'y day tagayim mo? Nagpintas tinagan na. Lovely. Katawanan ta. Anya? Lovely tinagan na? Luz biminda ti husto anagan na. Ngam isog tinangbir nga si tibagbagi na, Malyong. Anya? Ay, nawaw. Sapay la kumaata maanusan na tagtrabaho ijay mansyon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Punak no asino ti kadwa ni Cleopatra nakakabalyo asimbang pay. Si kamot gayam ka na ka. Wen ulitin. Umay ko kita ang dagiti mula. Ay, awan problema ka dagiti mula ka na kan. Naglalang tuda. Nakitak nga rod ulitin. Talaga kay maamtag mula. Ay, medyo ka na ka. At iti sweldom ulitin. Ayo. Agyaman ka na ka. Inayon ko, iti ornong ka. Tapno at na pagkasarmintaw, kani Cleopatra. Sige. Agawam ta orno. Tapno makaasawa ka. Wen nga raw ka na ka. Makaasawa ka. Ay, pakipot mo nga man daya, Cleopatra. Pudno ka titimpulong na kanyak ulit. Bugbog kawam ka no. Ha? Di mo unay ulitig. Tama nga no pumanaw. Dakkel ti may tultulong ni Cleopatra kadata. Narikat agsapol iti dealer iti mulata. Saan la siguro anairwam iti napig sa pusis kaw kanakan? Basta di mo unay bugbog kawan ulitig baliko. Anong samlak ta? Ano panawan na ka ni Cleopatra? Sige ka. Awan ton ti inspirasyon mo. Sige kanakan. Sana balay, tayo ay wagtaw. Ken noon gaya, ikatumton dagiti mulam anatay. Parutom to aminan ulitay. Nay, apay nay, kanakan. So katam iti green tea. Ha? Sayang namin ti spasyo. Kanawan mo ito umaya sa bala tao dito, saan ka di? Ay, awan kanakan. Da kami lang ti tao dito. Awan apulos, ti karo babay. Nasayat nga ron no kasta. Atong aminon dagiti managdakda kasi tapanawan. Ora awan ti basol mo. Basta makurso na danda ka. Delikato. Isa may mayatan, no awan na pulos ti ka arubay ulit. Tapno awan ti ka apayo, ken ni Cleopatra. Agkuyog tan arumwar mon ray. Orayin na konwan, ay nawaw. Wen, Tata Malyong. Delikado. Ang mga numasalaw mo man ni mamam. Ang mga nuan niya pitaramidan na ka ay nawaw. Isungarod nga intarayak, hindi nakita kay Plaza, Tata Malyong. Ay nawaw. Uwen, gusto lang tinaramid mo barok. Kasyay ay nawaw. No makakita kay ti bruha. Itarayam! Ha? Bruha? Ha? Ay, kwa! Jay! Kwa! Ay! Ay, nawaw! Kwa!
Bruha nga min ti awag ko kadagiti na alas ti ugali na. Dagiti nga rinoker ti aramid na nawaw. Ala, saan mo't abruhan ni mama, tata? Ay nawaw. Diyak kaya't nga wagam iti bruhan ni mama, tata Malyong. Ha? Ay nawaw. Ala, ay, kuha barok, sorry sorry, Nuan. Ay nawaw. Kuha expression lang de jay. Ha? Ay nawaw. Nakasingsing pa ta talaga dito nga awer ko ha. Ore kasi na ulti kinaulpit ni Madam Mariela kin ko na. Matlong ay sakit na lata. Ay nawaw. Brinuwasik la ko man. Saan man laeng ay nainawaw. Ala, darasam tata. Ha? Maladaw tan iti trabaho ta. Ay nawaw, ay uwan gaya man niya. Ay mabitlaan. Taagil-gilak biyait mon ray. Ay nawaw. Nag-file ka iti leave mo, kunam anak ka? Wan tatang, kayat ko ti agawid ijay probinsya dalona. Ha? Ay kat, adakin ka day anak ka, ay nawaw. Agawid tayo tatang, kayat yo? Ay nawaw, kas-kastrik ko pala iti trabaho. Narikat mo't nagpakadak anagaws. Anya? Ni Monray lang nga rodan ti ikuyog kong agawid tatang. Ay nawaw. Sigurado ka? Ha? Anyang iti bagam ka dagiti kakabagyan tayo. No makita dan ni Monray anak ka, ay nawaw. Di ibagak ano biyog tatang. Ay nawaw, sigurado ka? Ready kan amang yamam mo kin ni Monray kadagiti kakabagyan tayo? Awan magdakas na. Saan ka di tatang? Ha? Ay nawaw, uwan mo't kay di sige nga raw, payamta ka sa ritak to ni Sir Dominador. Siya ti mangipakadakin ni Monray, ay nawaw. Anjali, dakkel sa unay agatan daytoy. May mayat ti dakkel ng ti basit, mami. Tano basit lang ti invest yo? Basit lang mo ti interest ti kwartayo. Anjali, Iso may mayat no dakkel ti ipantayo a kwarta. o sige nga rod. Basta sigurado daytoy, ha? Wen kunak lang arudan. Agtalag kayo kadi kanyak, mami. Amok ti mangiman manihar iti dayjay. O sige nga rod. Agrobwat kan. Tamapantan iti kumpanya nga ibagbagam. Kartingam! Ado ti tao ditoy, iha. Wen, mami. Ato ti miyembro ditoy. Nabayagan dagita ang miyembro. Anyat aramidan da ditoy ngay. Apay anakapila da. Aldaw ti payout da ita, mami. Payout nga. Maala da ti interest dagiti kwartada. Anya. Wan, mami. Kadwan ang miyembro dito'y kat de kotse. Bimak nang daga po iti dakkel nga interest ti kwartada. Oh. Kasta ka di? Wan, mami. Ken, no makarekrut kayo iti agmiyembro, adda komisyon nyo. Kasta aya. Wan, mami. Iso nga alukuyan yung dagiti amigayo. Ibagayo ta umay damot tan makimiyembro dito'y. O sige. Padasat to nga ibaga kadakwada, Anjali. Naubos na ang kape, balik ko. Pupunta ako sa ili. Bili ako ng kape. Sumuro ta. Ay, hindi na. Ako na lang. Ay, no di nakikuyog. Di ka palubusan. Ay, wala nga tayong kape. Sana bale. Takasama ko naman ang kabalyo ko. Basta di kan mapan. Uri awan kape. Agreen tea talangin na. Anyat serviti mo lang agreen tea nga. No di ta inumay. Ay, hindi pwede. Ayaw ko yun. Ay, basta di ka palubusan. Nasip nga tayo. Walang aalay. Lupatra. Ano? Anaya, maragsakan at niyam amunak kadagiti kakabagyam iti probinsya. Wen, Monray.
Kayat ko ti ag-relax. Iso nga agbakasyon taman. Saan nga ta kababain, anaya? Pagpainam ko mangay. Apay, iba-inak ka di? Saan matkit di? Ngam amangan no saan dak akayat para ken ka. Awan panggapuan da saan amangayat kan ka, Monray. Nasingpot dagiti kakabagyat. Sorry anaya. Uray kayat ko kumamot ayam ammo ka iti pamilya. Ngam, sabali ngamin ti ugali ni mamak. Kagurgura dak. Iso asigurado aguraan da kamat. Ala, saan abali? Importante, agpinpin na tagtaan to ha, Monray. Idyang pala panunutan da mamam. Tapno saan manin nga agsakit ti barukong mo. Okay? Sige, anaya. Ala, maturog ta nga roden, Monray. Tamasapat ang agriing inton bigat. Sige nga Rod, mapana kon iti silid ko. Okay. Good night, Monray. Good night to anaya. I love you. I love you too. Sweet dreams. Okay, sige nga Rod. Panawan ka pa'y Ay, numabalin lang ko mga kaabay kami iti pagturugan kini anaya. May sa kumasilid tayan mita. Saan ko pa imot ngamin nga asawa? Unsa na bali? Tamay may samot abalay ti pagnanaadan mi. Kanayo nakaduwak ni anaya. Maragrag sa ka naklata. Siguro. Naragrag sakpay no asawa ko ni anaya. Anya nga tatirik na, ti adda asawa na. Naragsak nga ta talaga. Ay, sus, maautan. Ay na. Apay, ay, Sir Samuel. Di nakdisturbon ta mautak dito'y ay ayamak iti cellphone. Ay na, madamdaman ko nakmat. Ay, sos. Hala, natinagsamot na ni Sir Samuel. Ay na, ay, pagkawanan na pa niyan. Ay, namin anon abi nagbagaan kaibing. Ngam mo ti dengdenggem. Ay, saan abali? Tanababalaan mo tinakatlagan ni Sir Samuel. Saan mo't unay ang nasakitan pa niyang? Wen ngam delikado lat taday jay para ken kuana. Panyang. Kanayon abilinan ka ngam kasla dinak mo't dengdeng kan ibing. Kasapulak namin ti katulungan panyang. Ada ko malalaki akaduak. Tamarigatan akmat nga agbagkat. Nadagsan ni Sir Samuel. Ni Malyong kumati kaduak. Ay na, makumikom ni Malyong ibing. No kasta nga raw, pumanawak laangan. Anya, Uwan panyang, no awan ni Malyong akaduak. Agbakasyon ak pailaan. Agsubli ak tulaangan no gumageltak. Agan anus ka dito'y mansyon si ka, labang. Well, basta tong palem amin apagan nurutak, nasaya at kakanyak. Ngem no natangsit ka na suker ka. Agpin nasensya talaengan. Saan natangsit, madam? Iso a pinapanaw ko dagiti sigod a babaunan dito'y mansyon. Tanatangsit da. Nagalas ti ugali da. Nagsasadot da pa'y. Kan nagrarawat da. Anya, ay saan mo't kiti asadot kan rawat, madam? Rumbang laeng. Oh, aday ta. Insurat ko dita dagiti jak kayat nga ramidan ti babaunan akas kan ka. Basaem kan i-memorize mo, labang. O sige, tarumwarak. Anya ngay dagito'y nakalista ditaw. Ariela's Rules and Regulations. Number 1.
Thou shalt not stealing. Thou shalt not lazy. Thou shalt not noisy. Ang yamat nga dagito nga English na. Ni nga ta Madam Arela tinangisurat ka dagitang. Apay nga'y akas to't English na. Saan nga susurang? Ituloy ko kit na basaan. Oh, anya? Nabasam amin nga insurat ko, labang. Ay, madam! Ang lablay tinagan ka. Saan alabang? Labang nga rod ti kayat ko ayawag kan ka. Saan mo abagay ti lovely anagan? Ay, gayam, madam. Anak yu kadikin ni Sir Ruko ni Ma'am Angela. Saan? Agsyuman daruko kan Anjali. Ayan nga'y tiyaman ni Ma'am Angela, madam. Apay adamdamagam dagita. May sakamat aman na kibiyang. Ay, Jak kayat ti kasta nga style mo, Saan at tila damdamagam tajak kayat ti kasta? ay, sorry, madam. Jak mo ang maiparig gayam dagdamag dito'y mansyon. Depende iti damagam. Madam, Agpada kayo kanila kay Malyong. Man nakibiyang dayja ababaunan. sino amal yung madam? Jay sigod ababaunan dito'y mansyon. Ngam pinapanaw kon, tajak kayat ti ugali na. Lawat alakay dayjay. Iso asika. No di mo kayat ti mapapanaw, kontrolam tangiwat mo, Tajak kayat tilawat ababaunan. Naawatam. Madam, naawata! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. O anya, mami? Nakasarita yung dagiti amiga yo? Wan, iha. Kat? Naalo ko yung ida makimiyembro iti kumpanya ti gayam ko? Wan. Iso ako yugak to ida. O sige, mami. Adda komisyon nyo iti dayta. Oh, talaga, iha? Wan, mami. Kuyogan kayong to. Taasistaran kayo. Sige, iha. Alukuyan nyo amin nga amiga yo, mami. Mayat apagkwartaan da ito eh. No dakkel ti invest da kwarta, dakkel met ti maalayo a komisyon. Talaga. Wan, mami. O sige, kasaritak to amin ngam amok. Angam kasapulak titulong mo, iha. Nalalaing ka ngamin nga agsaw ngam siya. Wan, mami. No problem. Ay, wan gayam. Awagak tuman ni Monray. Oh, anyat ibagam iti dayjay amon re. Apay analagip mo dayjay a tao. Sigurado nga addan urnong na. Kat alukuyak mat, mami. Awan lat ammo kon. Pangalaan na kuma iti kwarta na ngay. Anya tamuyo? Amang ano nagsubling iti trabaho na. Naimpad ni Monray, mami. Or-ornongan na ti sweldo na. Oh, sige. Sika ti makaam mo, Anjali. Hello? Asino daytoy? Ni Monray daytoy, manang Angeli. Di nakmanlukwan? Ni Monray ti kayat ko akasarita. Saan asika? Siyak daytoy, manang. Monray? Sika ka di talaga dayta? Wan manang. Apay akas na ti boses mo. Apay akas na nagbaliw. Kapo iti pan nakaopera, manang Angeli. Anya? Imbag man tay mawag ka, manang. Kaya't nagkadi ako mustaan. Ay, saan? Damagat laan, no adan urnong mo. Awan pa'y manang. Amin, karugrugig pa'y lang nga nagtrabaho. Anya? Sige nga, Rod. Basta gurnong ka, ha? Ornongan ti sweldo. Sana ti lagat-gatangam. Tawatam? Wan manang. Sige nga, Rodan. Bye.
Awan magkayang urnong ti Jaski Amonre. Kasla nagbaliw mo't nagpaiso ti boses na. Anya kumakain na nga. Di uray agbalin akaslaan sisit ti boses na. Awan bibiyang ko. Sir Rocco? Nanayunan na naman ang mula nating 5 fingers? Wen, na pinaparot ko aminin ka ni ulit agbali ko dagiti mula na anak eh. Paano na nga'y? No ada maisap ang atao dito'y. Awan mo't siguro ti umay dito'y, Cleopatra. Tanya ko matigagarain da dito'y nga eh. Sa bagay mo't kit di, ah? Basta di mo'y bagbaga ka ni ulitag ko, di may papaniti mula tayo. Tawan ti amuna iti dayjay, ha? Apay ngamin, adi mo kaya't nasabihin sa kanya, Sir Rocco? Saan na masapol, Cleopatra? Mga numaylawan nga ibaga na iti sabali, no mabartag. Nung amin makainom ti ulitag ko, di na malaptan ti bibig na. Ay, ganun ba? Wen, Cleopatra. Kan masapol ang manayunan ti mula tayo. Tani, umadadong ti bayan. Ay, wan nga ron, Sir Rocco. Hindi malapdan ang pagdami ng buyer natin. Wen tanalayin ka ngamin nga ag-sales to, Cleopatra. Ay, oo, ah! Kasi, lagi kong sinasabi na organic yung 5 fingers natin. Ayos! Ay, nawaw. Agmay saak ita. Talagawid danaya ken Monre de probinsya. Ay, nawaw. Awan trabaho kita. Iso nga umayak man nagpalabas iti oras diti Campo Santo. Agdalusak ki di ata. Na. Adda man ang nagpipintas asabong anay parabaw iti tanam day di Sir Luis itaw. Ay, nawaw. Sino nga tati nang yagkadag itaw? Madlaw mat ang inginayan asabong dagitaw. Hindi nga ta Madam Ariela tin may nang yagkadag itaw. Ang, imposible. Jackpot chen ay nawaw. Manipod na itabon day di Sir Luis ito, di na pulos sinarungkaran to'y tanam na. Sino nga ta talaga timang mangyag iti day to'y asabaw? Ay nawaw. Hanggang no asino man tinangyag kadag ito'y asabaw. Salamat latan ay nawaw. Ay ikwa. Agdalusak man dito'y tanay. Adda man na nagtubo arot. Ha? Agdamot panyo na regreg da dito'y. Ay nawaw. Kasla mabigbig ko da ito'y apanyo Kasla adda nakakikita ito'y apanyo. Angam, Diyak la malagip no asino ta akin kukway ti daytoy. Berde apanyaw ay nawaw. Say pagmanti. Nagpanglua. Maminsan man pa. Talaga na banglua. Agure ka. Uray to'y bangbanglo dahil to'y apanyaw. Kasla na say-say-op ka. Diyak mo't malagip. No asino ti aking bangbanglo iti daytoy. Ala dito apanyaw tayo duling ka. Siguradaw, ano asino ti aking kuko iti daytoy. Isuma at timang mangyag iti sabsabong dito'y tanam da di Sir Luis itaw. Nagmayat pag na dito'y igit ti baybay, anaya? Asidagayam iti baybay ti balay dalulam? Uwan mo nre. Sapay ko mata-enjoy ka. Umay ka, tag-holding hands naman. Ha? Agyaman na kanaya mababainak namin kan ka. Uray kayat ko nga igaman ti imam. Mabainak. Tamangan nuguraan na. Sika talaga. Apay ko maaguraan ka nga
Saan to apulos? Ala, oh my God. Sige. Ay, jak mailadawan ti kinaragsak ko, anaya. Agyaman nak ha. Inikan nak iti oras mo ita. Kasapulan ta daytoy Monre. Ti pa nagbanding ta kas agayan ayan. Agyaman nak ka talaga. Main inlabak manin kan ka. Nanayunan ti ayat ko kan ka. Aglup-lupyasan ti panagayat ko kan ka, anaya. Sika nakasuro ka mati namang bola Unay mataagluplupias nga ayatan. Ibagbagak lang ti agpaiso amarikriknak, anaya. Nabnabsog ti pusok, tanapon no iti ayat. Kasta akmat man re. Inkarikon iti bagi, asikalaang ti ayatan. Anaya, at daman damagak kan ka? Ano day tamon re? Di nakto nga ta isukat? Saan to apulos? Di nakto nga ta panawan? Saan to ang mapasamak day tamon re? Di nakto nga ta pagsangitan, anaya? Apay ko mga aramidak day ta. Patpatgan ka unay. Katyak ka ba ilang timang pasangit? Wano mang pasakit kan ka, Monre? Agyaman na kanaya. Uray siya. Si kalaang tinakarik na iti kastoy. I love you very much, anaya. I love you more, Monre. Naging nasidag ti rupa mi kini anaya. Diyak may ladawan tiriknak. Kasla kayat kun nga agkanti ay ayatak. Ala, ituloy ta ti magna, Monre. Ha? Agpag napagnata dito igid ti baybay. Sa taag-awid no madamdama. Mapantan, iha. O anya, naragsak kayo, mami? Tanaala yun ti first payout yun? Wan nga rod. Agpaiso dya imbagam kanyak, iha. Nagdakkel ti interes ti kwartak. O, di mapanagnakan yung timbagak kada kayo. Saan nga scam dayjay kung naktumot kada kayo? Legal dayjay akumpanya. Wan. Adtoy ti parakan ka, iha. Thanks, mami. Tangdan mo amang kuy-kuyog kanya. Kasta kumakanayon, mami. Awan ti apa, no saan kayo anaimot? Anya? Kasta timbaga ni Ibing kan kapanyang ay nawaw. Wan, ipilit na adwa kayo amang taripato ken ni Sir Samuel. Ay nawaw. Manjak panyang. Ay, agbakasyon ka no saan nakamakadwa. Oh, di oray man ay nawaw. Krasnak namin dayjay nga Ibing kahit nakadkadlaw may. Pasarekid dayan nagno ko nga mig-ignore ka. Lik-lik-likak pa nga ron akitain. Tama nga no atapon na kursunada kay nawaw. At damat mahal kon. Agbaw ingat pa iti sa balay. Ay ko kayat ko asawan. Adan anak ko, amahal ko ay nawaw. Ipamaysak langin at atensyon ko iti anak ko ani anaya. No kasyan nagtaw. Babaya kursunada kay nawaw. Isunton ati kang runaan amahal ko. Ay nawaw. Anya? Kanayon arumwar ni Madam Ariel. Uray ni Serukaw. Kanayon arumwar. Kumpleto iti alahas ni Madam Ariel. Kumpleto ti singsing na. At daamin singsing iti ramay na. Kanti aritos na ay saus nagdadakal. Nadagsan lakit di alay jay. Tauray la nabun at tilapayag nan iti kagayad di aritos na. Kanayon anak kabistida iti nakiting ni Madam Ariela. Pati kwintas na. Kasla kawar samot ti kadakal na. Agasam ngay dagi jay ngaw awitin na. Isiruho man.
Nagadok ti tatuna. Kan takaaritaws. Pati agaw kan bibig na at daritos na. Di na pa'y mapukisan mo ti barbas na. Hay, kinimot Ma'am Angela. Jay matlag sarsarman. Kan agpulpul ba sir aramidan na dito'y mansyaw. At dala nga rodan dito unag ti mansyaw. Agpapapintas pa hilaw. Lalaba! Ay, ang giling anak ni Ariela na bang sipti sa pinang na. Ay, pagbagay na lalaba. Ay na. Ay, mangkikiktot ka mga men, Ma'am Angela. Hingga ka numakitsanda ko na ni Mami. Ay, ma'am. Pagluganak nga, Ma'am Angela. Ag-commute ka Ay, kunak ano iluganak itikot siya, ma'am. Na At damot ambisyosa man niya. Saan ba't si kamot, Ma'am Angela? Nagkutsita nga minang idi anak ikinda. Idi lang day jay. Nala, agrobot kan. Tapno makaawid ka masapa. Ayun, ma'am, marigla daw. Kunay, apay ni may ka dito silid ko. Mabutengak ngagmaymay sa itisilid ko. Anya? Awan ka doa kay Jay. Mabutengak. Anaya, Narakot na. Monre. kung namutasan ka nga agungat, asan ka de? Saan makakaguran, warakupan ka? Asan ka de? Induron mak, anaya? Kapungtot nak ka de? Apay ngayon, induron nak. Apay ngayon, anaya. Nagtagtagay na pakgayam. Ay, naimbag lakit din. Tatagtagay na palang dayjay. Kunakno kaguran ako ni Anaya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hoy, Baliko? Anong inaangar mo? Nag-aangar nga ako ng grintay. Ano? Nabayagan nagmulmulak iti grintay. Jak pa'y pinadas ti minom iti ipagbagada a grintay. Ala, akwan! Makaumati ka pa'y. As lang imisit ako kapo iti kakakapay. Ay, ala! Huwag mong inumin yan! Nay, apay-aparitan na kaya. Naumak nga ruda iti kapay. Padasak mo ti grintay ah. Kwan kasi, Baliko. Ay, kala ka man. Apay ayakas la imutan na. Pangaramanak mo ita. Ay, naku! Aday ta. Pagburikan. Mabitlan. Tamangalak iti tasa. Ay, naku! Ay, hindi pwedeng inumin niya ito. Ay, siguradong ma-addict si Baliko. Ay, baka kung ano pa ang gawin niya sa akin kung sakali. Ay, naku! Ay, delikado! Ay, itatapon ko ito! Ay, dalian ko! Apay nga imbilag mo nga iti nangar ko agrintay. Ay, kwan kasi, Baliko. Ay, hindi ko naman ingagara. Anya ka matan. Ay, sorry na, Bal. Ay, sayang pa'y dayay. Ay, kwan. Ay, magluto na lang ako ng iba. Ha? Ako na lang magluto ng kape mo, ha? Makaumang nga rod ti kapay. Padasak ko ba mo ti grintay. Jak pa'y naramanan na ita. Ay, naku! Hindi rin masarap ang green tea. Ay, mas masarap ang kape. O, sige. Agtugaw ka lang dita, ha? Ako ang bahala sa iyo. Ay, magluto ako ng kape mo. Ay, saglit lang, ha? Nay, Sandali lang. nagagat ita ni Cleopatra. Itaman pa'y nga ilotwan na. At tansakit kaya't na kanya ka. Ay. Ay, ito yung Tor Orayan. Nagsamit tintirik na kanya. Ay,
napalan ti trabaho ni Monray Malyong. Tatalaga para kan kuha na tayo dyan. Ay nawaw, naibagaklaan matkit di Sir Dominador. Sa anak matkit di amarigatan iti trabaho, sir. Tapno awan ti makunam. Nayunak ti sweldo. Ha? Ay, Uray saanan, sir. Kontento ako niti sweldo kay nawaw. Sigurado ka? Ha? Sige nga, Rod. Tanda pa si Kaswag. Ay nawaw. Napanmat niyag paisaw. Di na mo't impili tayo ti panang nayon na iti sweldo. Ay nawaw. Angam? Sana balin Tinapatay, naragsakak iti trabaho kita. Awanan ti mang bugbugkaw kanya. Awanan ti amo ka mang tagtagibasik kanya kay nawaw. Angam? Ha? Kaano nga ta makita ti pudpud no nga amok nito? Nasingpot nga ta, dakin kuko iti dahito restaurant. Ay nawaw. Nung nasingpay, kaya't ko makita kin maam-amaw. Angam nung nauyaw. Uray saan niyang pagpakita pa. Ay nawaw. O anyangay, kumusta ije mansyon, Los Viminda? Sigamot pa niyan. Labli ko namlata ka din. Ngamamon pa niyan, ay masurunak iti bakit nga amaw. Binaliwan nakit din tinagan ko alabli iti labang. Ay, masurunak. Anya? Masurunak ka talaga. Ha? Nung nalakala ko matimang tutok iti amaw, inaramid kaon. Apay, at dadakas ngay naramid na kan ka. Ha? Nagalas ti ugali da. Baon da baon. No agi baon ti may sagsasarunudan. Awan pa'y inanak ijay. Agan anos ka ka din. Ay, naano sakmat kit. Kabailak at agpay ijay kas babaunan. Saan daklakig ti asulukan? Hay, ampang dagi dyan agin. Ay, talaga kasjay dalabli. Kinataudan ti kasjay. No kasano ti kinaampang ti anak. Ay, naamampang manmatan jay inana nga amaw. Basta agan anos kalatan, wan? Wan pa niyan. Awan problema ko nakmal. Katibilin ko kan ka di mo liplipatan. Wan pa niyan. Di ka madanakan. Jak to ibagbaga kadagiti amok nga agam amutak. Prame! Agar aramid ka, Ariela. Delikado day ta sinarrak mo. Anya delikado. Kat no nakaala akon iti interest ti kwartak. Anya? Saan ka nga awisan? No pagduwa-duwa amday dya akumpanya. Yamom siguro. Iskam day jay. Angam saan? Kompleto iti papeles kan permit day jay nga investment company. Legal day jay. Di ka una agtaltalag. Tadi mo lang mo, Ariela. No di mo kaya't sanak nga upayan. Tauray anyat ibagbagam. Jak tumaupay, Roko. Makamu ka, Ariel. Ngam no pimalpak day ta kumpan. Awan to ti pagpabasulan. Wen, di ka madanagan? Kortak mat day jay. Tawid ko iti day di Luisito, dagiti kwarta nga aramatak. Uray anya ti pangaramatak iti kwartak. Awan ti asino man na makalapad kanyak. Makamu ka. Aramidom ti kay kayat mo, Ariel. Basta di mo kumamatlip-lipatan nga itad ti parakan. Anya. Asawa na, Ariela. Sana gaputadan bukod ko ang negosyo kat di nakmatan ibingayan iti kinabaknang mo. At alat pasat ko iti dayta. At datawid ko gan ka. Ang mga numapanto amin kina Angel iti sanikwam. Kasano akmat ngay nga asawa. Aguray ka man, Roko. Apay aday tatawid ti ibagbagam. Kat sa anak pa'y mat amatay. Ay amis ti liyanggar, anya. At dayta ka manan iti panaging English mo. Palpalagipan ka lang, Ariela. Taamangan no makalipat ka. O anya pa'y lat sa pulam aya.
Kat in-transfer mo lang arudan iti bank account mo ti dadto maakwartata iti bangko. Ah, In-transfer mo ajak ammo. oh, manumot la tayo dyan nga eh. Oh, basta. Saan man aday tatawid-tawid ti pagsaritaan ta. Ah, Sanak pa'y amatay, Roko. Mabayagak pa'y amatay. Agbiagak pa'y itinapaot. Agbiag ta itinapaot, sweetie pie. Tapno ma-enjoy ta ti imnas ti biag, ti ado, ti kwartana. Unray, dito'y talaang narabaw apas at tibaybay nga aglangoy ha. Di ka agpateng nga, taadalo man dita. Wan anaya. Hindi ka madanagan. Amok ti aglangoy. Ha? Kasta ka di? Agtugaw taman pa'y dito'y kadaratan. Oh my God, Unray. Sige, tanabanog tan ngaglanglangoy. Nakasursuruan may nga aglangoy. Ni papak. Ubingak pa'y laidi insuro na kon. Anayon kami ngamin amapan idi iti resort mi. Kasta ka di? Kat, kumusta mo tanday di a resort yo, Unray? Adtan sapay laang, kuna ni Tata Malyong. Ngam resort laangan ni Mamak Dayjay. Anya? Kat nunagan ko Dayjay a resort. Ngam ita, binaliwanan ni Mama. Imbes a Monray Resort, binaliwan na kanon iti Arayoko Resort. Anya? Un anaya, pinagsilpo na tinaganda kini Mang Roko. Ariela, ken Roko. Iso nga Arayoko. Kasta gayaw. Ado ati sa nikwa ni Papak. Kanayon nak nga itugot idi. No sa dino ti ayan na, isumat ti ayan ko. Talaga nga rod anadong mo day di papamkan ka, Unray. Wan nagsingpet unay kanyak. Matay matan. Pinanangan na kon. Kat idi natayan. Imo yung matan ni Mama kanyak. Malagip ko manan tinararamid da Mama kanyak. Anaya? Kanayon dakpaya kabilan idi. Awan lang arudan ni Papak amang ipatag kanyak. Uyungan dakpay da Mama. Kun manang Anjeli. Kastoy kadya talaga tigasat ko, anaya. Ti maululpitan. Ibagam man kanyak, anaya. Ngamin, nabayagan na pampanunutak da ito'y. At da ngamin nabasak iti libro. Agduduma ka no tigasat ti tunggal tao. Kat napanunot ko. Nga mangan no talaga agasat ko ti maululpitan. Saan, Unray? Saan mat nga iti amin na gundaway? Kat adda ti mangululpit kan ka. Saan ka di? Ha? Kas ita. Awan mat ti mangululpit kan ka. Saan ka di? Wan matkit di Sandaklat ta kay kayat da Mamak. Tapi napano da kay J Mansion. Iso ano talaga kastoy tigasat ko. Aklonak Ala, lipat ka mun ti madi nga inaramid da mamamkan ka. Tatay ko na da nga rodan. Kabayatan asibibiyag tayo. Adalat ta namnama. Ikararat ta. Adong tang to tinapintas agasat para ken ka. Oh, mangan ka lang, Cleopatra. Di kag babay. Ibusun dati in order ko amakan. Bagong gupit ka pala, Sir Roko. Uwan man. Nauma ko ni tilampong aboko. Bagay mo pala yan, sir. Mas lalo kang timaer. Imubing ka pa. Agyaman na, Cleopatra. Oray mat siya.
pumimpintas ka kanayo. Ay, Ni ka di ulit agkabaliko, timang papapintas ken ka, Cleopatra. hindi Ay, adayomat saro ko. Ay, pagan ano kumamat dahi dyan nga ulitag mo ngay. Oh, anyat amok na eh. Amangan no, madep-develop kamatan kang kuana. Never Alang nga Rodan, mangantan Cleopatra, nagsubliak mo't lang nga dyan syudad na madamdama. Ala, bakit naman ganito itong rikna ko? Bakit parang bumibilis ang tibok ng puso ko? Kadwak itong sisaro ko na ito? Ay, ala, nade-develop na ata yung rikna ko sa kanya? Ay, naku, ay bakit ganito? Ay, hindi ko na malaktan ang rikna ko. Ay, agayat na ba ako sa kanya? Ay, naku. Cleopatra, mangan ka na. Ming-ming-mingan na kumatlatan. Ay, naku naman itong rikna na ito. Para akong tumaytayam kung nagtitinginan kami iti mata sa mata. Ay, naku talaga. Mami, di mo't pay out yu ita? Wen, Angeli, iha. Oh, anya pa lang Roder aramidan nyo ngay. Mapantayon kuyogan kayo. Ta, sigurado manantay komisyon ko kada kayo, Mami. Angeli, iha, di ka pala maikan ita iti kwarta, ha? Tati maalak nga interes ti kwartak. Inayon ko iti kapital ko. Anya? Kasta ti imbaga ti maysa nga empleyado a nakasaritak. Ad-adda ka no adumakkel ti interes na. No kasta ti aramid. Kasano nga rod ama enjoy yo ti interest ti kwartayo ngay no saan nyo nga alaan? Urno nga pay iha. Mamaminsan ton ti enjoyment. Anya? May mayatan ti kasta saan ka di? Tapno manayunan pa'y itinakkel ti kwartak. Agdoblenton. Agtriple pa'y kit di ano kaskasano. Angeli. Kumay ko ituloy tayo saan ko analpas sa dinalusan ni Dayan kita namday di Sir Luisito. Ako reka. Agda bakit ang nakatalikod idayan ti tanamday di Sir Luisito? Nakaitom iti sabaw. Ay nawawan. Asino nga taday ta? Nakutong kanibasik a babae. Pagpada kami iti katayag kan kakutong. Ito dyan. Intisunan, ti sabong itayan ti tanamday di Sir Luisito. Hindi tuyak pa'y laing. Tapaliiwak man day tabakay. Hindi mo't lang amin sumangaw tapno makita ko matiropa na ay nawaw. Anyat kukunaya. Nagbayag mo't din asumango dito. Nakadumag. Agkarkararag nga ta ay nawaw. Wait. Aginaya daklain niyo umasidag itayan na. Diyak agpadpadlaw. Inayat maliyang. Anak ng Espiritu Santo. Amen. Sisid gumangon na paragsan! Ay, agore ka! Kasla may lasing ka, ay nawaw. Ay, uray sika! Kasla pamilyar ti rupam kanya. Ti expression mo nga ay nawaw. Kasla am mo ka. Uray si ka! Kaslam-am mo ka! Wayne! Malagip kaon! Si kan ni Luzon, Visayas, Mindanao! Luz bimindamot Kahit isumay ay nawaw.
Los Biminda. Luzon, Visayas, Mindanao. Ay, nawaw. Pilipino tapilyedom san ay nawaw. Wan, kat si kamot ni Mario abirbir na sanda iti Malyo. Naalalam Los Biminda ay nawaw. Kat guyong tapilye daw san aya. Wan, si kanimal yung guyong ha. Katawa man tapilyedok Los Biminda. San may, si kamot. Kay, apay nga nga ka dito. Akwa, si ka ati rumbeng adamagat. Apa nga ka dito Los Biminda? Kan, si kakaday, ti kan nayon amang yung itisabong dito ayan titanam day di Sir Luis ikaw? Ay, nawaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agam-am mo kayo matgayam kan ni Malyong Lable. Un panyang. Ay, agkais ko laan kami iti high school. Inaram nak idi animal yung ng binastid ka. Anya, Ay, nagpatpatayan na ka idi ni Malyaw ng binastid ka. Tasaan ko at ay iday. ay kat, anyat imbagam nga idi nakita na kaiji kampusan to. Awan jak sinong batan ti damdamagan na panyang inyaw awan ka. Anya, Balo gaya man ni Malyaw. ay, awan. Saan na nangasawa manipod na balo? Palyong latamay ta. Inlaklakay na gayam jay. Ay nawaw nga expression na. Anyam, ay, natarlatamot ni Malyaw. Lumaklakay, tumatar ti jas kaya lakay. Apay nga dakan katipanyok, Malyong. Ay, nawaw. Kunak to mata si katakin kukway ti daytaw panyang. Nangalaam iti dayta. Ije kampusan to ay nawaw. Ha, Napan ka ije ayan titanam day di Sir Luis ito anya. kwa, uwan. Nangipanak mo't ay iti sabong iti tanam na. Ha? Siyempre, nasingpot-mot kanyak ide ni Sir Luisito. Tasukik kat nga ron iti balot alakok ide. Anya? Ay nawaw. Kaano kas di nga awan oras ko amapan, nilos biminda ti baunag. Iso ang nakitam ije kampusan to ni Lable. Kasta ka day? Ay nawaw. Isumat lagayam Nakigtutak pa'y. Gayam mo gayam ni Luzon, Visayas, Mindanao ay nawaw. What a small world na talaga. Amo Henry, adaman ti mamis ko ken ka. Ha? Anya dayta, anaya? Namiss ko ti panagkantam. Ha? Eh, oy sak. Namiss ko matan ti golden voice mo nga kanta. Anaya, mabalin ka di adanggan manan? Sikat ibagbagak. Itasyak ti pangibagaam. Namiss ta ti tunggal boses ta, anaya. Wen nga rod, mabalin ka ang request, Monday. Ha? Anya dayta? Mabalin na kantaan na. Uray a kapela. Namiss ko talaga ti boses mo. Si kapay ti umuna anaya? Anya? Sika talaga. Alan. Kwa, mag-duet talaanan mo rin. Kailiw kung ti pa nag-duet ta nga agkanta. Sige. Anya ti kantaan ta? Padasan taman matilo kano akanta mo rin. Daytay, dungdungwan kanto. O sige. Insurum dagita akanta kanyak. Isu nga ammo kung ti agkantay ti Ilocano. Okay, Monray. Dungdungwan kanto, unay-unay.
Dayunen kanto iti sinamay. Tultuluden kanto na lumamay pagamuanan ingkan tumaylibay. Anay puso, anay, anay, nasaem na ut-ut launay. Itdem kanyak tapan naranay, takaasiak ama idasay. Anaya, mabalin ka di matiagkid daw iti paborkan ka? Anyamot day tamon re. Anaya, saan ka di adagiti agayan ayat? Ket adda awag da iti tunggal maysa? Ano ti kayat mo asawan? Dagiti nga mindaddo mga agayan ayat. Ket, babes, mahal, kas kada sweetheart tinawag da. Adda ko mamut inawag ta. Sit kamat gaya man niya mon re. Nasusweet ka Anaya. Amokon. Tangay sweet tayo itong galmays ha. Sweet lang arudan ti inawag ta. Mayat ka? Mayat day ta. Awan ti sabali? Ngamin, kasta ti inawag da mama, kan mangruko. Amangan no'y bagada at inulad ta ida. Kasta ka di? Si kaman tag-suggest mon re? Anda na panunot ko. Kasla mabainak mo't amang ibaga? Anyang iday ta. Alahan ibagamon. Mabainak sa? Alahan iday ito'y. Alakit din. Kaya't ko nga minjay na idumduma. Tanuhani, babes, sugar, kaskada sweetheart. Kadawyanin dagita nga awag? Anyang harot ti kayat mo. Sikan ti mangibaga. Tawan ti mapanunot ko. Saan ka di sweetheart, sugar, kaskada honey, kat nasamit? Why? Apay no, kendi tinawag ta Anaya. Anya? Corny. Di mo ka di kayat ti kendi? Ay, makaiso makmatkan ka. Kasla nagkorni. Para laang kadagiti teenager day nga awag mo re. Tinagan ka natan. Sige nga Rod, makamu ka, Anaya. Basta, love na love ka. Love na love ka mat mo re. Unay-unay. Nakita ka pagbaknangan. Pagbaknangan? Anya day ta, iha. Sabali man nga investment company, mami. Dakdakkel man ti interest. 40% ti interest, mami. Talaga? Dakdakkel iti 10%. Ngamtiin mo na anak imyembran nyo. Mayat nga rodan, o kasta. Erwar yung dagiti daddo maakwar tayo. Taipan yun iti daydi akumpanya. Dakdakkel ti kita ijay, mami. Pangalaan nyo nga iti kasta? Ure agtugtugaw kayo laang. Ngam agin interest lat ti kwartayo. Sige. Basta sigurado lakit ti dayta. Kayat ko, iha. Okay nga, Rod. Mano pa yaya ti kwartayo iti bangko, mami? Adu pa'y Mano nga, Rod? Basta adu. Masapul pa'y laaya nga ibagakan ka. Tapno maisurok ti aramidan nyo, mami.
Oh, ayan ti passbook yo. Kita man. Kwa, adda dito'y bagko. Nan, kita man, tapno amok no mano ti irwaryo. O sige, mabitlaeng. Oh, adoy, iha. Nagdakkel pa'y matgayam ti kwartayo iti bangko, mami. Ado pa'y ti kayat ko agatangan. Ado ti pakaaramatan dayta a kwarta. Mami, ikandak mamat iti kwarta, tapno damot invest ko. Tapno ag-interes mat Oray bayadak tumatlaan kada kayo. Ay saan? Adda pangaramatak iti kwarta kunakmet. Uy, Ihan no adda kayat mo agatangan. Ibagam kanyak, tasyak ti manggatang. Saan lakit di anang inaunay, apay kit din ajak gatangan para ken ka. kwarta ti kayat ko, mami. Saan amabalin, Angeli? Am-am mo kan no maipapan iti kwarta. Gastadora ka. Rocco, awan pailaan ni Angeli. Anya, napananaya. Adyak nga rod ammo. Rabiin ngam awan pailaeng. Aw-awagak iti cellphone na. Ngabdi na matsungsung batan. Ang mga nadamanan iti balay dag iti barkada na. Kasla di ka paila na irwam iti anak mo, Ariela. Bulakpol. Makiturog siguro iti balay iti gayem na. Wan, agam no saan nga agawid. Ag-text when no umawag kumamat makapadanag mat ti kastoy. Ay na, Ariela, adan nagkam di anak mo. Saanan nga ubing day jay? Uray pay, di mo laam mo. Awan pilpilian dagiti managdakdakas itan a panawan. Maturog takit din. Parparigatom lati bagim. Ni Cleopatra ti umawawang. Asino ti umawawag kan ka? Kwa, tayo may isa kadagiti trabahador ko iti negosyo. At siguro napatag nga ibagana. Apay, arabi nga umawag kan ka. Nan, tasyak ti mangsong bat? Hello? Hello, kuna. Apay adi kagsao? Hello? Di matagsaw. Anyat masapul mo, iti asawak. Ariela, baybay amon no saan nga agsao. Ang mga no napisal na lang ti cellphone na. Iso asana sumungsong bat. Anya. Nanyag mo daytan. Maturog takit. Baybay amon day dyan ngay mawag. Ala, i-off ko lang ito yung cellphone ko. Maturog ta. Labag, awan ka di pa'y ti anak ko. Awan pa'y Madam Ariela. Napanan na aya. Jack nga ron ammo. Tadi na matsong batan ti awag ko kan ko na. Ala, amangan mo't no nakidnap. Amangan no in-salvage dan. Amangan no intinagdan. Mabalin ka di labang. Sana tila ibagbagam. Ay, suray, madam. Madanda ganak lang arudan. Nayad na tiksyo, madam. Basahin niyo ang tamang ano ni Ma'am Angeli Daytan. Wen, amok ti araramidak. Tinakman dikta-diktaran. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.